1 mông, kơ 1 mông. Anai. 2 giờ. Hiam rơkơi kơ ta, mơ̆ dŏ huĭ lăng. Huĭ, hiam rơkơi kơ ta, bơnai mơ̆. TikTok anai lah. TikTok ôh. TikTok anai mơ̆. TikTok anai. TikTok. TikTok anai. Anŭn anai. Huĭ dơ̆ng kơ. Anai mơ̆. Anai mơ̆n ƀă hrơi anai mơ̆ng kơmơi, rai pơyua găp mơi djai. Sang anŏ Mă Đức. Anŭn pă dŏ pă nao ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh lĕ tui ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ tui lĕ ôh ƀing kơ pơthai djai, rai djai mơ̆, kơ dŏ plơi kơ djai mơ̆, yua kơ ta. Sô đa abih bang ta djai, sô đa djai hlâo, đa djai adơi. Anŭn tơlơi hơdip ta rơla anai mơ̆n ƀă, abih bang bruă, ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip hlŏng lar. Kơnơ̆ng pô hlơi đaŏ kơ ñu thâo ñu krăn hơdip hlŏng lar. Dŏ bơnai dêh, dŏ bơnai wă, bơnai mơ̆n đa. Bơnai ƀră wă dêh kơ anai. Anŭn dêh. Anŭn dêh. Lăng lĕ. Anai dêh dêh kơ anai hŏ. Ñu anai hmâo bơnai lơ̆m hlâo dêh anai. Anai lah. Kơ mơ̆ng anai mơ̆ ană lĕ lăng mơ̆, anai jăng siu anai tŭ ta phara ƀu yơh. Anai siu tơku, anai siu. Mơ̆ng anai mơ̆ ană. Rơdai lĕ. Rơdai mơ̆ tui lah. Mă kơ rê anŭn. Bản quyền phung đeh anai. Hrơi anai lĕ mơ̆ tơgơ̆n, rai dơ, pơdŏ pơthai anai krah mă anih dơ anai hmâo tlâo čô mĭt wa. Sa čô Ama Yung, dua čô Wiang, laih dơ̆ng amĭ Đức kơ. Anŭn ta ƀuh tơlơi djai dua čô anŭn hmâo tơlơi, ƀu hmâo tơlơi ruă ôh jing djai jing tŭ đôč mĭt wa. Lu kơ tơlơi ta pơmĭn lĕ, ta pơmĭn hmâo tơlơi ruă kơ ñu djai hmâo. Tơlơi truh ană mơnuih ta ƀu kiăng hmâo tơlơi ruă. Anŭn rĭm čô hơdip mơnuih ƀơi lŏn anai lĕ, kơ ta khŏm mơak. Yua dah ta ƀu thâo hrơi gŭt ôh ta djai. Anăm mĭn lĕ ƀuh kơ hơdip anai sui, ƀôdah anăm mĭn kơ anai mơdrŏng, anăm mĭn kơ anai kơtang mơ̆, abih bang kơ ta thâo djai sel đôč. Yua anŭn Jrai New Free mơdah phát trực tiếp brơi kơ ană ƀôn sang ta lăng, kơ ta ƀuh ră anai, mơ̆ng ană ƀôn sang ta lĕ, mơ̆ng kơ tơlơi rơngot. Đa lĕ mĭn či nao anih ta tlâo. Samơ̆ djai tơkrah lan. Ƀuh lĕ mĭt wa ayŏng adơi ta dŏ pơ čar Kur, djai čar Kur, nao pơ Mi, djai pơ Mi, pơ Mi ta mĭn ia drao lu. Ăt djai mơ̆n. Ƀai djai ayŏng adơi mơ̆ng dŏ pơ Thái anai. Anŭn mrô sa lĕ ta kơnang Ơi Adai. Tui thâo tơlơi hơdip ta abih bang. Ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ kâo anai hơdip yơh, hơdip sui yơh kâo anai, kâo anai kơtang kâo kâo. Đa lĕ hmâo ayŏng adơi đa ruă ruê ană mơnuih đa ruê. Djai ñu bác sĩ djai mơ̆, hmâo. Kơ djai sel đôč, ƀu djơ̆ bác sĩ ôh djai. Mục sư hĭ djai mơ̆, bác sĩ hĭ djai mơ̆, ană ƀôn sang mă djai mơ̆. Djai sel đôč. Tổng thống kơ djai. Anŭn lah. Chủ tịch kơ djai. Nao wa dŏ nao wa. Kơ gơ̆ pơsung ñu. Anŭn hmâo tơlơi ayŏng adơi mơ̆ rai pơ anai, ta ƀă ta hơdip čơng čê ta la ta pơmơak, sang anŏ pô dŏ hơdip pô djai lĕ ñu mơak kơ ñu. Ơi Adai iâu laih. Pô ƀing hơdip glĕ lĕ, glĕ jơlan yơh. Kơ tơlơi čem rông ană ƀiă, tơlơi mă bruă, asar anai. Kơ Việt Minh djai mơ̆ ñu hă? Djai mơ̆. Tơ ñu nao lah djai. War pui tăm yơh. War pui hă? War pui tăm yơh. Djai mơ̆. Yua ñu ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Či ngă ñu thâo krăn Ơi Adai. Ñu ƀu đaŏ, ñu lĕ thâo boh ñu Việt Minh. Ƀu ñu, ană anai rơgrê ñu. 50 trưng lên núi, 50 trưng xuống biển ñu lĕ. Ană rơgrê ñu. Ană rơgrê. Ñu thâo boh ñu. Pơ ta anŭn ană mơnuih Ơi Adai hơging ta, hăng mơnuih lŏn ta, ñu lĕ thâo boh. Lĕ boh lu čai ñu. Đi mơ̆n anai. Phung Yuan anŭn či rơpia kơ ñu. Phung Yuan kơ Yuan kơ ta mơ̆ kơ jăk. Ƀu hmâo jăk ôh. Hmâo jăk. Hmâo jăk. Ƀơ̆ng eo, ê lĕ eo kâo, eo jŭ, eo kơ ƀơ̆ng tơkuih sơlah, hmâo jăk. Ê lĕ đe jăk mơ̆ đe. Đe Jrai ta jăk mơ̆. Jăk mơ̆, jăk ta yua pơphun mơ̆ lŏn kơ, ta hmâo sua lŏn lăng arăng ôh. Yuan kơ theng ta hmâo jăk, ta jăk, tê mơ̆ ta jăk, ta jăk, jăk ôh lah. Hmâo đe ta jăk, jăk sel đôč. Ngă đe jăk. Yua ñu sat lĕ, ñu sat ñu hrăm plei Yuan yơh ah. Tŭ mơ̆ Yuan lĕ đa, đa mă mơ̆ Yuan lĕ, anŭn kơ sat. Yuan, tŭ bơnai Yuan hơi. Mơ̆ Yuan. Ƀing ih ngă anŭn ƀu djơ̆ lah, čô hiăp pơkŏn, čô hiăp pơkŏn kơ. Ih tơl čĕ anŭn ră ruai. Anai ƀuh ƀô̆, ƀuh ƀô̆ anai. Ih tơl hiăp klă wa kŏm anŭn brơi. Anai, ih dŏ anai kơ, anŭn mơ̆ kơ ră ruai kơ mă kơ. Mal anai lah, ngă. Anai weh. Phân tích dua čô. Kơ anăm phân tích, bình luận kơ dua čô. Anai abih bang met wa. Kơ mơi anai, pô anai, pô arăng hil tơt tơt tah hŏ. Anai weh. Hiăp pă, hiăp pă, kơ tơmơ̆ anai, kơ tơmơ̆ anai. Đa ria pơthai, đa čơklĕ, tŏ hiư̆m pơmĭn. Ƀing glai anai hă, ƀing glai tơhơt lĕ anai. Ƀing kơnuk Việt Minh dŏ hơbĭt ƀing ta anai kơ lĕ. Tơma ka ƀuh, ƀuh kơ kiaŏ theng thơi ñu mŭt. Kiaŏ črăn. Anai weh. Gŏp ngă cán bộ anai yơh. Cán bộ mơ̆. Cán bộ sơ vital. Ƀing ria anai cán bộ sel ƀing pơthai. Việt Nam, Việt Nam. Anai kơ nhân vật chính anai. Ta anai kơ mă, hmâo mă tăm hiăp anai. Hiăp ih, kơ ră ruai bình thường ih, hmâo năm ƀuh. Kâo kiăng kơ ih tơ hă, pap ñu hă. Tơdah lĕ anai ih ƀuh ƀing kơnuk Việt Minh ñu dŏ lăm anai, hiư̆m pă pran jua ih hă? Tơdah kâo ƀuh thâo klă ñu tăm kâo ñu thaih ñu tăm kâo ƀu lui tah. Kơđôl anŭn yơh ih. Ñu thaih tăm ƀu lui tah. Dah ñu chính thức tăm yơh hă. Anai ta lĕ nghi vấn ta ƀu thâo ôh. Ta hlăk nghi đôč ră anai. Sa lĕ dơwơ̆t công an ta Việt Nam mơ̆ ñu rai pơ anai ta có quyền ta mă ñu. Yua mơ̆ luật ta hmâo laih. Ta mă ñu ta pia công an Thái, ta pia công an Thái pia văn phòng dih. Ta đối xử ñu. Ok. Ta mơ̆ ôh. Ih ƀuh yua kơnuk anai ih kăn thâo čŏng đuaĭ pơpŏng. Pô anai ƀing gơ̆p ta hlâo tui anŭn, tơpul, yua ta ră ruai kŭt yơ̆ng tơi, Ma Sơn hiư̆m pă lĕ đuaĭ rŭng răng kĭt anŭn, rŭng răng kĭt anŭn. Ma Sơn hă? Tơlơi ma, anai Ma Sơn lĕ yua anai. Ma Sơn lĕ ñu hmâo bruă hăng pô dih ñu hiăp lĕ. Ih thâo lĕ Ma Sơn. Yuan yua lŭk năng lŭk mơ̆ anŭn. Yua lĕ. Tơlơi pơmĭn, tơlơi hiăp ñu lah. Tơlơi pơmĭn ñu hiam ñu, anŭn ñu hiam mơ̆. Samơ̆ ñu pơiă dlô ñu anŭn ñu hiăp yơh tĕt yơh. Ok. Anŭn. Tơlơi Ma Sơn. Yua tui anai tơ. Kir yơh. Kĭt tơ̆ng ih ră ruai ană ƀôn sang, kâo hmâo anŏ tơlơi tơña tah. Brơi ih hiăp đĭ tơ̆ng. Anŭn anai tơlơi kơ ană ƀôn sang ta mơ̆ sa abih bang bruă kĭt hlơi kĭt ƀan hăng ta. Ta khŏm lăng Facebook ñu hlâo ta čă hil. Ta anăm yua tơlơi hil ôh. Yua ta djă mă anŭn lĕ lu arăng mưč. Biă mơnuih kiăng đôč. Anŭn. Samơ̆ hlâo ta kâo lĕ kơ ta Facebook ih ya anŭn kơ lĕ. Dah kâo lĕ ih, kâo lĕ hil ih, ta kâo hmâo pơñen ôh. Arăng ih anŭn. Jing kâo hil ih đôč đač či soh yơh. Anŭn ta khŏm pơñen. Met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua mơneč cộng sản ñu anai mưu mô biă mă. Hă anai lĕ kâo thâo ñu mă rup kâo anai, kâo pơhiăp anai ñu dưm rup kâo hmâo mơ̆n. Ñu anai tài ứng dụng anai DKC. Ñu tài ứng dụng anŭn. Ứng dụng anai ñu plih, đọc đah kơi ñu, đọc đah bơnai thâo. Samơ̆ ñu lĕ tui 15 giây đôč, ih dưi hiăp. Hiăp lŏng tiếng. Plih. Bah hiăp pô anai. Anŭn mơ̆ ƀai, ayŏng mik kơ, anŭn, dê mik kơ thâo mơ̆ kơ ngă. Čăt tui anŭn. Tui ñu ngă mơčăm anai, ñu ngă kâo anai. Yơh. Ngă anŭn. Bruă ñu anŭn. Tăm yơh mơ̆ ta hil kơ ñu, tăm hil bruă lĕ ñu ngă. Bruă ƀing ñu dŏ anai sa hrơi ƀing ñu tui ruă klĭ lĕ ƀing ñu anai. Ruă. Ruă klĭ. Ok. Anai ta ƀu djơ̆ ta arăng ngă kơ ñu ană biă ñu pô ngă kơ ñu. Yơh, yơh. Ta kơ kiăng ƀơ̆n tai ta mơ̆ kiăng pô. Khă dah ñu lĕ ñu dŏ pơ Thái anai ta mơ̆n. Hmâo prăk ƀơ̆ng anai dih ta mơ̆n pă ñu nao. Yua anai đa lĕ tơ anŭn, đa lĕ tơ anai, đa lĕ ôh, rê anai, ƀu thâo krăn ôh, lĕ krŭ anai dih. Abih bang ta krŭ sel đôč. Đa lĕ ôh, kâo anai kâo rê, kâo ƀu djơ̆ krŭ kâo anai, kâo ƀu djơ̆ kâo thua arăng lĕ kâo rê anai. Kơ ih thua, ih dŏ plơi pla dih kơ, kơ kiăng rê pơ anai. Ih rê pơ anai tơpul, ih rê pơ anai, ngă hma lĕ, ih nao pơ hma, ih dŏ pĕt tơ̆ng. Ta rê pơ anai kơ dih blơi phao, blơi blah, kơ plŏk. Yua anŭn met wa, lu ayŏng adơi ta ƀuh ñu čruk lian, tơlơi pơhiăp. Kâo dŏ kâo Thái, kâo thua lĕ, kâo ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ ôh. Tơpul amĭ ama ta đa ta nao hmua, ta nao pĕt, amĭ ama ta ñak mơ̆. Mơ̆ ak ôh. Ta đaŏ Ơi Adai kơ, Ơi Adai biă ta pơ Thái anai kiăng ta mă bruă anai. Ơi Adai biă pơ Mi ta kiăng mă bruă. Ƀu djơ̆ Ơi Adai biă ta kiăng ta dŏ pĕt. Ơi Adai ƀuah ta lah. Yua ƀing gơ̆ dŏ pĕt anŭn ta ƀuh yơh, Ơi Adai ruah ñu pơnăp lu tơlơi hơdip ñu. Pơ hiư̆m pă ta kâo kiăng tơña kơ ih, pơ ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu tuh tơlơi soh kơ ƀing dŏ pơ Thái anai lĕ khủng bố lĕ anăm trŭt. Ƀing phung djuai ania ta pơ Việt Nam tih tơlơi truh anai lơ 11 blan 6 anai, thŭn 2023 anai hiư̆m pă anai. Yua tơ anŭn tơlơi anai lĕ, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu hĭ tuh kơ ană ƀôn sang ta tơ anŭn. Đưm đă anŭn hlâo ih dŏ plơi pla adih anŭn, ih đaŏ Ơi Adai ñu lĕ ih đaŏ kơ Mi anai yơh. Jing ta lĕ kẻ thù Mi ñu, ñu Mi kẻ thù ñu. Yơh, yơh. Ƀu djơ̆ bruă anai ôh. Anai yua lĕ ih rai pơ Thái anai, ñu lĕ ih rai pơ Thái. Tơdah ih hmâo rai pơ Thái anai, ñu lĕ ƀơ̆ng Mi mơ̆n. Ƀu yơh. Bruă anŭn Yuan yua anŭn đai nước Trần Ly đôč. Yơh, yơh. Đai nước Trần Ly ƀu djơ̆ bruă anai ôh, mă mơ̆ng thŭn 75 adih. Laih dơ̆ng truh thŭn 2001. Truh thŭn 2023. Tăp truh yơh. Yua anŭn kâo tuyên bố kơ anŭn kâo pơdah kơ ană ƀôn sang brơi thâo. Dah kâo dŏ Việt Nam tiền tâm, kâo hmư̆ arăng nao blah kâo tăm anai. Yơh. Ayŏng adơi pơdah pơdjai ƀiă kâo kiăng sa rơbâo čô čô kâo lah. Lui ôh ƀing Việt Minh, pơdjai djai kơ ñu yơh. Arăng lĕ đaŏ, đaŏ ƀu dưi ngă, či lĕ ƀu dưi đaŏ, ƀu dưi ngă. Đaŏ ih ƀu lĕ dưi ngă lah. Tơlơi đaŏ anai kơđi čar anăm lĕ ôh, tơlơi đaŏ lĕ ƀuh kâo đaŏ Ơi Adai, kâo đaŏ Ơi Adai. Ơi Adai mơ̆n ih ƀuh lŏn, ih khŏm đấu tranh kơ ƀuh lŏn yơh. Yêsu, Yêsu kơ đaŏ anŭn blah Yêrikô. Anŭn yơh. Blah dih. Ơi Adai blah hlâo, dih blah dih. Ih lĕ ih kâo, ih lĕ ih pơdjai mơnuih lu kâo, Ơi Adai. Mơnuih ƀai ƀu djơ̆ anŭn prai abih anŭn yơh, ih ƀuh anŭn, mơnuih Nôê anŭn. Djai djai anŭn yơh. Anŭn yơh. Wơ̆t Dawid kơ jing pơtao, jing phung lu, jing ngă pơtao. Anŭn yơh. Tơ anai ih ƀu jing, mơ̆ng jing Yuan lu, jing ngă pơtao. Anŭn yơh. Kơ ñu ngă či ngă ƀơ̆ng thŏng, ngă mă đuč đăt jing. Tơlơi lĕ kâo đaŏ, kâo kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai, kâo ƀu dưi ngă đĭ čar pô ñu ƀlŏr ñu pô đôč ƀu ba. Tơlơi đaŏ ih khŏm thâo khăp ƀôn sang ih anai. Tơlơi đaŏ ih thâo khăp mrô sa, ih khăp ană ƀiă ih, mrô dua ih khăp ayŏng adơi, mrô klâo ih khăp ƀôn sang. Anŭn kah. Anai lĕ arăng taih ană ƀôn sang ta, ta dŏ ƀap, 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 dŏ sang, dŏ iâu laĭ Ơi Adai đôč. Ih ƀu nao hĭ đôč jing, ih nao kah jing. Anŭn tơlơi đaŏ. Ƀơi anai, ta, ƀơi ñu laĭ čơ anai, mơi hmâo sang Ơi Adai, mơi kơkuh pơpŭ, mơi hmâo tơlơi mưn kơ phung Hội Thánh Việt Nam, Việt Nam, Việt Nam. Jing ñu hmâo ƀing tlah mă ƀing ñu anai. Hội Thánh Việt Nam, Việt Nam, rơnŭk đưm dih, ih dah ñu lĕ anŭn ñu đŏk črŏk boh hiăp Ơi Adai laih. Boh hiăp Ơi Adai Khua Yang Yêsu đưm ƀu hmâo ƀing sang Ơi Adai ôh. Rơnŭk Pharisi dih ñu. Dŏ dơi anŭn kơnơ̆ng nao hlŏng tơlăm ih kơ. Ih lăng phim rơnŭk, phim čuh pô thê thâo. Yêsu hmâo mơ̆ hă sang jơnum hă? Hơnai hiư̆m pă arăng pơtưn bằng cấp mơ̆ hă? Pluh čô ding kơna kơ Yêsu anŭn ƀu hmâo bằng cấp ôh lah. Thâo hră anŭn, Mathiơ anai, thu thuế. Ngă anai drao anai, Luk anai, ƀu yơh. Tơm anŭn ta lĕ arăng triu đĭ lah, mă kăn. Ră anai arăng hiư̆m pă, kơnuk kơna cộng sản kiăng hmâo bằng cấp kah tui. Hmâo đĭ chứng chỉ kah arăng tŭ jum. Ƀuh, bruă lŏn ala anŭn mĕt wa. Anai, kơ yơh mơ̆n anai lah, kơnuk kơna ñu čang mă kơ ñu. Arăng kơ bằng cấp lĕ chứng chỉ ră kơ pia tŏ kơ. Anŭn yơh. Kơ lĕ kơ ñu, ñu quản lý anŭn yơh. Yơh anŭn lĕ ñu quản lý kơ lĕ anai, kiăng hmâo quản lý kơ ñu kơ tui anŭn lah. Ih tơña mơ̆ ñu mơ̆. Mơsĕ ƀơi anŭn, ih hŭp phung dŏ Rôm kiă kriê anai, phung Pharisi, Yơh, yơh, anŭn hăn kơ hiăp. Ôi kơ anai, ba hiăp, ôi kơ anai. Đĭ mai rup jơbă mơ̆ng mai. Anŭn hăn. Anai, anai, tơhuĭ tơ̆ng mă. Ôi, ôi. Anŭn lĕ yơh, ƀuh gleh anŭn ƀôn sang, kơnuk kơna cộng sản. Khua Yêsu laĭ kơ Nikôdem čih lĕ. Tơdah ih mă tơkeng ih mrâo mơ̆ hmâo dưi ñu pô lăm pơtao anai yơh. Yơh ngă ñu jing sự anŭn cai trị của Satan. Satan anŭn phung Tây Quốc lăm mă. Yuan kơ sân kơ phung kơnuk kơna phung cộng sản. Jing sự cai trị của cộng sản anai. Anŭn ñu quản lý phung đaŏ, ñu wăt wai wai ñu. Ñu brơi pơjơnum, ƀing gŏp, anai. Bai ta đang nguy, čak ƀu kơ hek anai. Yơh lah, Ơi Adai ngă. Đang nguy hăm? Pơ Nikôdem ñu mĭn Ơi Adai dŏng tơ ñu. Ñu lah, anak čô Abraham. Anak čô tơ lĕ ƀuh, Yêsu laĭ. Hek. Ñu lah. Đang đưa phao. Đang Pôl nguy, yơh, hŏ biă. Mơ̆ lĕ Ơi Adai, mơ̆ lĕ Khua Yang, kơ giáo sư anai lĕ. Kơ Ơi Adai dŏng tơ ñu anai. Ơi Adai laĭ kơ ñu lĕ Satan. Yơh. Anai kâo tŭ. Anai, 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 ayŏng anai mĕt wa. Ñu anai pap mơ̆. Yơh, yơh, hiu ai kơ. Anai kơ soh ñu tơm prep anai. Hă? Anai kơ soh. Kơ soh ôh, ñu khăp ƀôn sang. Khăp ƀôn sang. Việt Minh kơ lĕ. Việt Minh lĕ anai. Việt Minh lĕ. Khăp ñu. Đa lĕ dăp mơ̆ Việt Minh lĕ dăp anai. Rơgơ̆ lĕ, đuaĭ arăng ngă hăt dih. Hăt dih. Đa kơ Mi. Prăng. Đa kơ yă, Prăng ñu lĕ. Yă, Prăng. Kơ anai tơ ti tơ hai pro đó. Ih tơ ƀuh pro, ƀuh pro. Pro ñu mă kơ pro. Hiăp, ơ? Tơp lơi, ơ? Tơp lơi kơ. Mâo plei ta. Mâo plei. Ơ, sĭt mâo plei. Tỉnh chứ, huyện chứ. Anai met wa, anai, tơdeh, mă thơ̆ng kơ met ñu dŏ pơ anih Kampuchia. Ƀuh yơh, ih lăng yơh, tơ̆ng ta met ñu anai, ƀuh yơh. Tơm 10 thŭn, kơ mơak mă pran jua jơhul mơ̆ ƀuh yơh. Ƀĕ 20 thŭn lĕ. 20 thŭn lĕ yơh. Ƀĕ 20 thŭn. Ƀĕ ƀuh yơh. Lui. Anŭn anai tui ta hmư̆ anai, anŭn anai hiư̆m pă met ñu. Lĕ ƀơi ayŏng adơi ta đa lĕ mĭn kơ klĭ pơkôr pơ ih đuaĭ rĭm anai, hiư̆m kơ hiư̆m mă ih năm klĭ ta mơ̆ kơ dih pơkôr kơ. 20 thŭn hiư̆m kơ. Ƀĕ nao pơ anăp yơh. Nao pơ anăp nung tơl bruă ih giŏng bruă. Ƀĕ anăp yơh. Ka giŏng khŏm nao yơh. Čar Thái tŏ, čar Philippin tŏ, čar Myanmar tŏ. Ơ, nao pơ anăp yơh. Nao pơ anăp. Tơl mă glaĭ lŏn tơ hmâo. Tơ hmâo lŏn tơ pô. Hmâo glaĭ tự do, hmâo glaĭ nao plei pla, hmâo glaĭ rơngai. Mơ̆ng anŭn tơ hmâo glaĭ mă kơ. Phung sat, phung ƀai lĕ ñu pia khăn glaĭ tui lĕ ñu ê. Ñu mơ̆ dlưh anai, sui ñu dlưh. Tui hăng tăm lĕ hê, biă yơh, ƀing Yuan anai lĕ ñu hmâo lŏn ala ôh. Lĕ pă anăm yơh, yua kơ lĕ Yuan anai ñu mơnuih Trung Quốc, ñu mă kan đôč ñu dih, tip mă ia đôč ñu dih. Čroh noh ñu ƀu thâo ôh ñu trŏm ta. Ih ƀuh trŏm ta ñu iâu tơ ta đôč yơh. Čroh noh anŭn čư̆, anŭn čư̆ ñu iâu anăn ta, mơ̆n kyâo pơtâo ñu khăn thâo anăn kyâo pơtâo lĕ. Ih ƀuh. Người sat ñu ƀu hmâo klei tui, ñu hmâo klei tui ñu nanao. Čreo anŭn Yuan pa. Ñu plư mă Gia Lai, ƀôn sang wai biă, ƀôn thun, ñu plư mă sat. Ƀôn Mê lĕ anŭn, ƀôn Mê Thuột lĕ, ƀu djơ̆ ƀôn Ma Thuột, ƀôn Mê lĕ ñu yơh. Việt Nam ƀôn Hư̆ jih yơh. Anai tơdah ƀu hmâo ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀu kơdơ̆ng đĭ mă thun 2001 truh anai anŭn. Ană ƀôn sang anŭn abih lĕ lah. Khối tăm lĕ ƀu djơ̆ tha anai, ih lăng ană pơjâo tha anai. Pă anih Việt Nam dih, čih tơlơi Jrai ƀu thâo lah. Lu čih tơlơi Yuan soh. Đa lĕ anai hrăm hră, anai hŏk lĕ đa. Anai hŏk. Anai hŏk. Yua snăn Yuan ñu kiăng xóa ngôn ngữ ta pô. Lah. Ñu ƀu brơi ta hrăm kơ ngôn ngữ ta pô, ñu kiăng xóa ngôn ngữ ta yơh. Ñu kiăng hrăm mă tŏ tui ngôn ngữ anŭn jing lir bĭt kơ Yuan. Ñu djăp tăt abih tơlơi Jrai ta yơh. Brơi ta pô ñu ƀu brơi ta hrăm, ƀu brơi ta djă pioh. Anŭn ñu bằng cách ñu giết chúng. Ih lăng ñu mă anŭn mă lŏn mơ̆ng miền Bắc, lŏn miền Bắc ñu anŭn gah Nam Hà, Hà Nam dih, lŏn ñu sĭ kơ Trung Quốc. Ih lăng 1 mét vuông anŭn 50 triệu, 50 triệu đưm dih anŭn ta mă bruă 85.000 đôč rồi. Ñu mă pơ năm ñu sĭ 1 tỷ, 2 tỷ ñu kơnư̆ ñu chiếm lŏn Tây Nguyên ñu iâu giải phóng mặt bằng ƀu yơh. Ñu mă lŏn ană ƀôn sang anŭn. Đánh tranh định cư ñu iâu ƀu yơh. Lŏn ană ƀôn sang đa 2 héc, 3 héc, đa tơm chục héc. Tŭk liệt ană ƀôn sang ñu sang đôč. Tơ anŭn hmâo lŏn hơdip. Đa djơ̆ lŏn ia ma anai, đa djơ̆ lŏn hiam anai, tơ ñu mă abih. Ƀu ih pơdơ̆ng anai ñu lĕ ƀu lĕ djơ̆ lŏn ƀing ih lŏn Bác Hồ ñu lĕ. Bác Hồ phrâo anai ta mơ̆ng đưm dih anŭn. Anŭn lah. Anŭn tơdah ta ƀu hơdip kơ lĕ mông anai anŭn, Ơi Adai brơi ta hơdip kơ lĕ leh, tơdah ta ƀu dưi ôh ngă mông anai anŭn. Ta ƀu thâo anŭn lĕ ta, yua dong ƀơi ayŏng adơi đôč yơh. Hơnai arăng mơ̆ng ayŏng adơi ta anai anŭn lu ayăt ta. Ñu ƀơ̆ng thông tin hơgah ñu hmâo, ƀơ̆ng thông tin pơ Yuan hmâo mơ̆, pơ Mi kar kaĭ. Pơ Mi hơnai ƀuh đa lĕ mŭt tơpul mơi anai tơpul mơi. Lĕ anăm prung tơpul lah. Anăm ngă tơpul ôh. Rơsa tơ khŏm gum gôp mơ̆ rơtuan tơ kiăng hmâo tơpul anŭn. Abih bang tơ pơthai anŭn hmâo chữ ký kơ hơbĭt. Tơ kâo wơ̆t ƀing Yuan. Ƀu yơh. Anŭn yơh. Anai lĕ kâo tơpul Đêga kâo. Đa lĕ kâo tơpul Montagnard kâo. Đa kâo tơpul ană čư̆ kâo. Ƀu ƀai gih. Tơpul. Lĕ mơ̆n ƀing. Kung Drai lĕ đa ñu čih čem ñăn kâo anai. Lĕ, tăm ƀu lĕ tơlơi Yuan. Lĕ mưk lĕ, mưk, ih tơ mưk anai, tih hrơi. Lĕ kâo ga, kông ga, kông ga, mjê ñu anai. Mjê jih. Rơmah Yuan kơ anŭn dah. Kông ga. Rơmah Yuan dư hưt. Yua lah, kông tơ pơthai lah. Ta thai mơ̆n hă? Tin nhắn kơ kâo kơ. Ta kơ mưk tơlơi Yuan yơh. Lĕ mưk ĕp tơlơi Yuan tih hrơi anŭn. Lĕ ih sang thâo yơh, kông ga ñu djai jih yơh. Ñu thâo kơ đe, kơ Yuan ñu djai jih. Ih kâo ƀĕt lĕ, Đức Huy ñu kơ Nguyễn Văn Thắng hă, ƀĕt lĕ hă? Đức Huy. Đức Huy anŭn Nguyễn Văn Thắng anŭn hmâo văn phòng khắp pơ Thái anai. Ih lăng, Kim Thị, thậm chí ih lăng yơh, arăng Nguyễn Văn Thắng ƀuh mơ̆ hă ñu, hoặc mơ̆ lă kơ ba Ngọc Hoàng hă ƀuh. Leh anai yua trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kăn ƀuh lĕ, kơnơ̆ng pơtlŏm pơtlŏm đôč ñu dŏ. Yua hơget, anŭn arăng đing mơ̆ng tơpul ñu đing lĕ jing ñu mă bruă tiếp tay cho cộng sản. Yua arăng thâo arăng thâo, samơ̆ ñu hiư̆m pă. Ñu kơnơ̆ng ñu dŏ kơnơ̆ng ñu wai kơ tơlơi quyền lợi kơ ñu pô đôč. Ayŏng adơi arăng mơ̆ng anai lu ñu lơ. Arăng pơblang yơh. Tơm hrăm ar arăng yơh kiăng ană ƀôn sang ta anai ñu tăt hĭ pih. Brơi ƀing Yuan ñu anai ƀơi. Yuan ñu. Anŭn arăng mă hŭn. Alah. Anŭn ta ƀuh anai Yuan anŭn lĕ hiam hiam. Ñu djru, ih djru ƀu yơh, djru ƀu pháp lý, ih ƀuh ñu tơlơi pơhrăm. Ta kơnơ̆ng anŭn đấu tranh anŭn lĕ ñu iâu anŭn bất bạo động. Yua kơ arăng ƀu pơhiăp ñu lĕ đấu tranh bất bạo động. Bất bạo động ta đấu tranh mơ̆ bất bạo động ih tĭng lĕ. Kơnăm ih hmâo mơ̆ ia ƀu thâo mơñum ôh ñu jing mơ̆. Anŭn ta khŏm ngă. Đức tin phải hành động. Anŭn. Anai đức tin mơ̆ ƀu hmâo hành động. Đức tin kơ djai kơ anŭn, anăm tui ôh. Lu djai, lu djai ƀôn sang anai. Yua anŭn mĕt wa, mông anai mơi bơni kơ ayŏng adơi ƀôn sang, mơguah anai hrơi anai lĕ anai, 12, 12 mông laih, kơ mơi ayŏng adơi mơi tơguan. Arăng ka pia rai ôh, mơnuih mơ̆ng sang Êa Drao dih, ñu sat dih. Sang djai tơbiă pơ anai mơi tơguan lu ayŏng adơi ta rai pơ anai. Rai kơ tơlơi trŭng čuk, sang tơlơi pơmơak, sang anŏ, mă biă, kiăng hmâo tơlơi gir. Anŭn kâo ƀuh kâo hmư̆ kơ lĕ mơi adơi ñu ayŏng adơi ñu tơña, kơ tơlơi ñu lĕ pĭn ta ñu nao pơ Mi anai anŭn. Anai ka mơ̆ng kơ tŏ nao Mi djai hĭ. Yua kơ dŏ pơ anai kơ ƀuh pơ anăm anŭn, ƀuh yua leh lan yơh, tơlơi mă bruă ƀơi lŏn. Sa tơ hmâo tơlơi ruă. Tơlơi ruă ñu anai anŭn ñu huyết áp mơ̆, mĕt wa. Sa huyết áp, sa dơ̆ng ñu khăt, đột quỵ, tơlơi Jrai tơlơi gơ̆t đột quỵ, tơlơi thâo, tơlơi ră ih. Đột quỵ, mĕt mâo ih. Đột quỵ rồi hả? Ƀuh đôč. Ră. Dua čô anai djai anai, mĭ rŭng djai dih, sĕ mơ̆n wĕ dih. Djai dih dŏ dih lah. Ƀuh, ih pơthai anai mơ̆ anŏ, ñu pia anŏ prăk wil anai, ñu mơ̆ păng tơkrah. Prăk mơ̆n hă? Prăk tơkuah. Mơ̆, ih mơkra ñu ngă dun, ngă krah. Mơ̆n. Tơčŭp. Ñu ƀu ƀuh mơ̆ tiêm, antai mơ̆ tiêm. Ñu mơkra kơ ñu ñu mơkra. Sah peh mơ̆n lŏn anŭn. Hă? Sah peh mơ̆n anŭn pơlĕ. Prăk wil. Prăk wil. Ôi, pơthai anai lu, pơthai. Mơ̆. Ih, kâo ka ƀuh. Ih, ƀuh čang tiêm tiêm. Anŭn rơsĭ hmâo ƀă ñu. Rơsĭ anŭn ngă yang kơ kăp lơ anai, anŭn ngă rơsĭ. Ñu mơ̆ păng tơkrah lah. Mơ̆ păng. Tơkrah anŭn, prăk, prăk anŭn, prăk, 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 prăk. Ñu thâo hrip anai. Ñu thâo hrip ñu pĭn ngă. Kơ mĭ tiêm kơ anai. Dŭk anŭn, ñu tah ñu mơ̆ tah mơ̆ jing. Pĭn ăp kâo. Anŭn mông anai bơni abih bang ƀing ta ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mông mơ̆ kơ ñu ăm dah dơ̆ng anai lăm tih. Bơni kơ Ơi Adai, tơm bit abih bang ană tring ƀôn sang, ƀôn sang anih ta jĕ, kơ tơlơi pơhing, mthưr kơ ană ƀôn sang, brơi rup, mơ̆ng ƀôn ta anih bơi, čar Thái Lan anai, biă hyu ta anih ta ƀă plơi bit bang.